Siyabacebisa ke bonke abantu ukuthi basebenzise amanzi acocekileyo, bahlambe izandla maxonke xa besenza ukutya naxa bevela ngasese. Yaye amanzi mhlawumbi xa amanzi abasebenzisayo bengawaqondi uba ngaba akhuselekile, siyabacebisa ukuthi bawabilise ngomzuzu owodwa okanye basebenzise ijiki, ibleach yasekhaya. Uthathe 20 litha wamanzi ufake itispuni yejiki, emveni kwemizuzu eyi-30 loo manzi leyo ukulungele ukusela nokuwasebenzisa for ukupheka emakhaya. Enkosi athi umsasazi. Zintoni ezenza abantu babe semngciphekweni wokosuleleka sesifo? Into engamandla ibanga isifo tata umsasazi ngamanzi angekho selucocobeni. Mhlawumbi abantu abafumani manzi acocekileyo aphuma ezitepini, okanye abantu abazihlambi izandla okanye nto yi-hygiene, okanye mhlawumbi abanazo i-toilet apho bahlala khona. Zonke ezo nto zonke zithe zibangele babe semngciphekweni wokusuleleka yi-Kholera. That is, iKholera ixhaphake kakhulu apho kungekho lucoceko khona. Xa ucoceko likhona, noko amathuba okuthi umuntu afumane iKholera noko ayehla, amazinga ayehla kakhulu. Yonto sikhuthaza abahlali ke bazame kangangoko ukucoceka nokusebenzisa amanzi acocekileyo nokuhlamba ukutya, ifruit neveji before bazisebenzise ngamanzi acocekileyo. Inkosi. Ingaba kuthatha ixesha elingakanani ukuba umuntu achache kuhle okanye aphile kwesifo seKholera? Isifo seKholera umsasazi noko sona asithathi thuba lide ukuthi umuntu aphile. Umzekelo, xa wena mhlazimbi uthe wasifumana kwintsuku ezinhlanu umyinge ungabe sele sikhona ukuya phaa esixhenxeni. Iimpawu zaso uba ngaba unaso zingabe sezikhona, kodwa ke xa uthe wakhawuleza waya kwezempilo noko ukuphila kona azo ntsuku zingakanani. Iveki inintsi kakhulu ube noko sowuphilile kwesi sifo seKholera. Khawuphinde Mnumzana Neti, kungakhuselwa njani ukuba kungasweleki abanye abantu ngenxa yesifo kwaye kunciphe nezinga lokosuleleka kwabo? Khawuphinde ezazi nto, ukuhlamba izandla njalo njalo. Alright tata. Sikhuthaza abantu uba ngaba basebenzise amanzi acocekileyo. Uba ngaba babathandabuza amanzi abasebenzisayo bawabilise phambi kokuba bawasebenzise, okanye basebenzise ibleach, bafake iteaspoon lebleach kwi-20 litha yamanzi, bayihlukuhle la 20 litha izoba imixeke, ize after 30 minutes bangayisebenzisa le manzi alungele ukuwasela nokuwasebenzisa apha ekhayeni. Yaye siyabakhuthaza ke bakhuthalele ukuhlamba izandla tata umsasazi. Izandla ke xa uzihlamba izandla ngaphandle kwesepha uyafana nongazihlambanga. Sikhuthaza uba bahlambe izandla, basebenzise isepha tata umsasazi. Sibaba ngazo zozibini Mnumzana Neti ngexesha lakho.